Tikulandireni programu ina ya Dangalanga pano pa Times. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda ndipo tabweranso ndi mutu wathu wa lero, tsiku la lero. Nkhani ili mkamwa ndi yakatemera vaccine pa Chingerezi wa nthenda imene ya COVID-19 imene ili pakati pathu. Tikhala tikucheza ndi anthu mu mzinda wa Lilongwe muno kumva maganizo awo kuti kodi lero katemera atabwera kodi amulandira, ngati angamulandire pa zifukwa ziti, ngati sangalandire pa zifukwa ziti. Koma mongokumbutsana kuti awa sakhala maganizo a Times, koma ni maganizo a anthu pa nsewu, maganizo a anthu m'madera. Ndiye tiye ndikhalire limodzi mpulogalamu ya Dangalanga. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda. Tiyeni tikhalire limodzi timve kuti anzathu akuti chani. Choyamba tikudziweni dzina. Ine ndi Yamikani Mwale. Yamikani Mwale. Munamvapo za COVID-19, akatemera wa COVID-19 kwani mukamamva mumachimva motani? Kwa ineyo ndikamamva za akatemera wa COVID-19 ndimamva ngati ndikatemera amene akuthandiza kuti anthu asamadwale matenda amene wa COVID-19. Mwanjira ina ndi katemera oteteza ku matenda amene atifikirawo a COVID-19. Atabwera chifukwa katemera akumalingana ndi boma kapena tinene kuti unduna wa zaumoyo, katemera oyambirira afika lachisanu ndi kubwera lachisanu sabata ino. Komanso of course pali anthu ena amene ayambire kulandira, komano inuyo mutapatsidwa mwayi kuti mulandire katemera, mungalandire? Kwa ine katemera amene sinengalandire chifukwa chona kuti chinthu china chilichonse chikamaperekedwa kwa munthu chimafunika chifotokozeredwe bwinobwino kuti chinthu chikagwira bwanji ntchito mthupi mwa munthu, nanga zosatira zimene zingakhalepo ndi zotani kwa munthuyo. Komanso tisaiwale pali ma religious beliefs ena amipingo ina ndi ina, timafunika kuti tiwonikirenso mbali imene ya zikhulupiriro zina ndi zina. Zonse zija boma likhale ndi udindo ofotokoza kana chipatala afotokozera anthu ngati Amalawi kuti katemera ameneyo amagwira ntchito motere, mavuto ake anapangidwa motere, nichonga kuti akamaperekedwa mwa munthu akakhale kuti munthu uja akakhale okhulupirira kuti chinthu chindithandiza. Chifukwa ndikunenera chifukwa kuti katemera limene katemera mwa ine mene maziwira ine katemera ndi tizilombo timene timakhala kuti tachepesedwa mphamvu mwa munthu, tachepesedwa mphamvu atipanga mwa sayansi tizilombo tija ndamakati ika mthupi mwa munthu, koma tizilomboto sitingayambise matenda mthupi mwa munthu uja. Ndiye chitetezo cha mthupi mwa munthu uja ndi chimene chimakathandiza kuti chikamenye tizilombo tija. Ndeno ndichonga chona kuti tizilombo tenta mphamvuto tikabwera tikalimbane ndi chani, tikalimbane ndi tizilombo tija. Ndiye tikudwera mina funso langa lotsiriza kwa ino. Katemera wapangidwa ndi science ndipo avomerezedwa ndi dziko lonse lapansi, akatswiri azaumoyo aza science, inunso magwisa ntchito zinthu za science tsiku ndi tsiku. Iwo avomerezedwa ndi abwino, inuyo mukukana chifukwa yani? Ndikukana katemera ameneyo chifukwa chona kuti choyambirira ngati afuna kuti tilole katemera ameneyo, choyambirira atiuze bwinobwino. There must be civic education to all authorities. Malawi should know kuti katemera ameneyo tikuyankhula Malawi wakumuzi osati wa town munomo, koma munthu wakumuzi akhale ndi knowledge yokwanira ya katemera ameneyo. Anampanga bwanji chifukwa asamangotiuza kuti katemera koma katemera anampanga motani, mkati mwa katemera muli chani, atiuze zimene zili mukatemeramo. Akatiuza zinthu zimene zili mukatemeramo ndi zimene zingapange guide munthu wakumuzi upanga chisankho. Chabwino, tathokoza kwambiri kamba kupereka pakezo ngakhale kuti takudulani komabe mwamveka bwinobwino okumvawo amva. Ndathokoza kwambiri. Komaliza nthokoze kwambiri, katemera ndofunikira. Mbuyo omwe mwakhala katemera ambirimbiri, ena ife tikanadwala TB, tikanapwalaziwalo, polio, chanchani, hepatitis B ni matenda ena lonse, katemera ndofunikira. Koma nkhani ndona kuti akatemera mbuyo aja boma limatiuza bwinobwino pa wireless katemera uyu ndi wachakuti amagwira ntchito motere. Mukaona zindikiro boma alikhale ndi udindo waukulu kwambiri owauza anthu. Ndicho lenga chona kuti anthu akhale apange chiganizo chabwino. Chiganizo chabwino chimene munthu angapange ndi chimene chinganthandize kuti asankhe kuti ndipange katemera uyu kapena. Ndamva kuti katemera sokakamiza, ndizoonadi
munthu sakuyeneka akakamizidwe munthu yekha khali ndi ufulu osankha kuti ndipange ichi kapena ayi eti tathokoza kwambiri chifukwa mukuonera kuti muli ndi nkhani zambiri zofotokoza komabe tathokoza tichezeko ndi anthu ena tathokoza kamba kopereka maganizo anu koma mkhanga timwadzitsutsabe pang'ono chifukwa muninaso kuti katemera anthu abwino mwina manje ena muti katemera anthu abwino koma boma liphunzitse bwinobwino anthu sichoncho nkhani ndiona kuti ineyo ndikuzisusa sikuzisusa okay chabwino nkhani ndiona kuti number 1 akatemera mbuyo mwanalipo katemera ndo abwino 2 kwa ineyo ndakamba kwa ineyo kuzisusa kuchokera kwa ineyo kuna kuti ndiphunzire kaye zakatemera chifukwa thupi la ine ndiudindo ine kulisamalira eti siningalo kuti china chake chilo nthu mwanga nsakuziwa kuti chinthu chikabwisa mavuto otani eti ndiziziwe mmene thupi la ine lili zina siningakuzeni mwina ndini mavuto ena ake eti sininganene koma kwa ineyo ndiudindo na kuti ndiphunzire ndikaphunzira ndipangeno chiganizo koma kwa anthu enawa amalawi katemera ndo abwino kuti alandire tathokoza kwambiri kamba kamaganizo anu zomwe kwambiri bwana choyamba tikudziweni dzina ine ndine Yona Wile kuchokera pano pakabaza pa area 3. Nthenda ya COVID-19 ili pakati pathu monga njira imodzi yochepetsa mwina kufala kwa nthenda imeneyi njira yayikulu imene dziko lapansi lonse lavomerezana mwina akuluakulu za umoyo ndikubweretsa katemera amene pachingereza kuti vaccine woyambirira kuti afika mdziko muno lachisanu ndikubwerali inuyo kodi mutapatsidwa mwayi kaya ngati si sabata ino kapena mtsogolo mposachedwa apa kulandira katemera amene ndinokonzeka ineyo chinthu choyambirira bwana wanga ndinokonzeka kulandira katemera potsatira dongosolo lomwe boma la dziko lino likuyendetsa ngati boma la dziko lino lamuona kuti katemerayo ngoyenera ku mtundu wa Malawi kuti akhoza obayidwa mopanda vuto lililonse ine ndinokonzeka kutero pali anthu ena akuchulusa manong'ono zokamba zina ndi zina achikhulupiriro ena mwina amene tinene kuti azopemphera amene amatsatira azopemphera ena mwina andizokamba zina ndi zina akuti mwina zinthu zochokera ku midima zokambakamba zambirimbiri iniyo chimenechi mwina mungalangize zotana anthu ngati amenewa ine chinthu choyambirira nambire kwa anthu opempherawo izi matenda sasankha zoti awasapemphera kapena amapemphera chongofunika nkuvomekeza kuti matendawa ndi zoonadi agwa pawina aliyense ngati m'Malawi ndengati atsogoleri athu omwe atilamulira mdziko muno aona kuti nchofunika kutibweretsera chithandizo kudzera mukatemera tikuyenera kumvetsetsa atitemere ndithu koma pokhapokha ngati watsogoleriwo aunika mwachidwi ndi mozama kuti katemerayo sangabweretse vuto lililonse pakati pa munthu ngati ine ndizotheka kuti akhoza kuvomerewaje kuti ife tibayidwe ngati Amalawi koma mwina akhoza kutibweretsera vuto lina lake nde anthu ngati akuopa kubweretsedwa vuto lina lake mthupi mwawo sangakhale ndi chicho chokabayitsa koma ngati boma lafufuza moyenera kuti katemera akabayidwa munthu ngati ine sindingaumane vuto lililonse nchoyenera kuvomekeza kugonjera basi pali anthu ena akutionera pano pa Times iwowo chabwino kumbali yopemphera kuti achotse mwina sakutengera zimenezo koma ndi mantha chabe pa munthu kuti koma sitikudziwa zilibwesa motani manong'onong'o momwe ndakambira muja achuluka iniyo malangizo anu ndotani chifukwa iniyo mkonono mwachivomereza mwavomereza kuti ngati za unduna avomereza kuti ndoyenera ndoyeneradi malangizo anu kwa anthu oterewa of course ndi ufulu wako komabe mwina mkhozokhalabe ndi malangizo kwa iwo iwowo choyamba amvetsetse tikatumvetsetse tonthoza zonena kuti wasanguzilenga kuti popeza kwabwera manong'onong'o ambiri nzoonadi tifere khatu kumva kuphatikizapo ineyo kuti katemerayi ali ndi vuto lokhudzana ndi mthupi mwathu tikabayidwa koma choyenera kuzindikira akatemeredwa iwo akabayidwa sothandizika ndi amene akufalitsa nkhani pa wireless othandizika ndi amene akutemerawe tsono ngati uthandizika ndi munthu ngati ine kuti ndathandizika nkufunika kumvetsetsa nkufufuza kuti anthu angati amene akuvomekeza kuti katemera abwere muno kodi anthu amene akuvomekeza kuti katemera abwere mdziko muno iwowo sakuzindikira kuti katemera adzalipha kapena adzononga wanthu koma ngati wakuzindikira kuti katemera adzalithandiza tiwavomekeze ngati azitsogoleri wathu timvetsetse tipeke chiji kwa anthu ena amene mwina analinso ndi mantha nawonso akhale ndi mtima oti akabayitse chifukwa opulumuka sa amene alengezayo ayi koma ndi aliyense obayidwa olengeza akuyenera kupulumuka nthendayi ndi yayikulu yapulula ndithu pa dziko lonse lapasi taona ni china chilichonse mdziko muno uphatikizapo mayiko ena chidayima chifukwa chachani kodi cha nthenda ngati imeneyi nde tikufunika kuti tithandizidwe ndipo kuthandizidwako ndi chikupiro kukozodzera mnjira katemerayo nde ngati tisamvetsetse kuti katemera ngofunikira pa ife nde litupululuka tikutha tonse
choyamba tikudziweni dzina lanu? Ndine Mariam Binali. Mayi Binali, nkhani ili apa ndi ya katemera wa COVID-19. Nthenda imene ya COVID-19 ndi chikhulupiriro kuti munayimva mwakhala mukuimva mwina chaka chapitirira panopa. Koma nkhani yoti kwabwera katemera. Funso nali katemera atafika lero lino. Kodi ndinokonzeka kukabayisa? Sindingayerekeze ni masewera amene ndipo sindingachite. Katemera amene mayingana ndi boma unena zoti azaumoyo apanga kafukufuku kuti akuteteza kuti munthu satenge nthenda imene ya COVID-19. Iniyo simungatenge pa zifukwa zake ziti. Ndipo sindingesere ndipo sindingachite ni madalira Mulungu ine. Mulungu namanga nditeteze neyo. Kubadwa kukulofika panopa ndi Mulungu yekha. Osaenda kulofa chakatemera ayi. Sindingesere zimenezo. Popeza Mulungu anatilenga kutipatsa nzeru zimene amatigwiritsa ntchito tikamva njala tidye muvale mavala maska pakuziteteza mwinanso ndi amene anaperekanso nzeru kwa sayansi kuti apange katemera amene mwina mankhwala chimodzimodzi panado mukamwa ndi amene apanganso katemera amene aza sayansi. Inuyo nkhawa yanu ili pati? Achimwere mene nabvera zakatemera amene ndipo ndiwoipa kwambiri ndipo sindingayerekeze kuti ndibaye. Ndipo sindingabaye ndikoma sindzabayanso mpaka kalekale. Nkhani yagona pa zimene munamva. Nanga inuyo pamoyo wanu mulibe mantha otenga COVID-19 poti zinthu zavomerezedwa dziko lonse akutero. Komanso azaumoyonso anavomereza. Mwina komaliza inuyo chifukwa tatamba sansodi chifukwa chake nchiti chenicheni. Achimwere nakale kuti sindingabayise ndikatemera ndipo sindingabaye ndipo sindidzabayisa mpaka kalekale. Mpaka olowa m'manda sindingabayise katemera. Tathokoza kwambiri kamba maganizo anu program imene ya dangalanga pano pa time. Tathokoza zikomo kwambiri. Tichezenso ndi enanso amene apeza pompa. Choyamba tatiuzeni dzina. Etines Jacob. Jacob. Nkhani ndi imene tacheza ndi chemwali athuwa nkhani ya COVID-19 katemera akubwera mdziko muno. Ndinokonzeka kutenga katemera amene? Ine sinokonzeka kutenga katemera ameneyo. Mwina tafotokoza zifukwa zake. Chifukwa mwina musanayankhe azaumoyo mogwirizana ndi boma azaumoyo pa dziko lonse apanga kafukufuku apeza kuti katemera amene ndi oyenerera othandiza kuti munthu satenge nthenda ya COVID-19 imene yakhala kupha anthu ngakhale m'Malawi muno. Inuyo chifukwa chimene chingakupangitseni kuti musatenge katemera amene nchani? Chifukwa choyambirira katemera amene momwe tikubvera kungova ndivanira kuti katemera amene ndi oyipa. For example ku South Africa amabaya anthu mpaka na katemera amene anamuletsa. Komanso kwa ine ndi chikhulupiriro imene ndili nacho sindingabayise katemera amene COVID-19. Mwakambapo zoti zokumva. Inuyo pakati po zakumva kwina mwina ndikhulupirira mwina munamva mwina pa amati pa social media pa WhatsApp koma tili ndi boma Malawi muno imene maonetsetsa kuti anthu amwe madzi imene mapereka mankhwala mzipatala imene maonetsetsa kuti moyo wa inu ndi ine ukhale bwino Malawi muno. Ndi boma ali unazoti katemera ndo abwino. Inuyo chifukwa mukusankha za pa social media kusiyana ndi boma? Ineyo ifanena kunena kuti katemera ameneyo kwa ine mene ndikumubverera sindingabayise fanena kuti kwa ine ndimuona kuti ndoyipa si wabwino kwa ineyo. Ndipo ngakhale boma lalamulo nena kuti alese abayitse. Ena abayitsa koma kwa ine ndekha ndi momwe ndili ndi Mulungu wanga sindingabayise. Mwanjira ina amene tikupita kumapeto inuyo chikhulupiriro chanu mwachika pa Mulungu komanso mwina musanayankhenso ndifotokozenso mwinawo zaso chemwali anga kuti Mulungu mwina nthawi zina amatipasa nzeru kuti tizitha kuganiza kuti ndi moto ndisagwire kuti ndisapye ndipange chonji kuti anatipasa nzeru nthawi zina. Ndikhulupiriranso mwina makatemera anu mwakhala mukutenga inanso mwina mukadwala malungu makatenga mankhwala malire anakupasani nzeru. Chimene chikuvuta papanja chifukwa ndi Mulungu yemweyo anthu analenga omweyo amene anapanga katemera mwina wazinazo amene akupanga mankhwala ndi amene apanganso katemera. Iniyo nkhawa yanu ili potani? Nkhawa yanga ili pa katemera ameneyo. Katemera ameneyo oti akamabaya anthu ena azilandira mwabwinobwino koma kwa ineyo katemera amene sindikulola ifanena kuti Mulungu inde anatilenga ati timadwala timapita kuchipatala kandi amankhwala amene timalandira poyamba anali ndi abwinobwino koma uyu akubwera modabwitsa ndi momwe amabwerera katemera wina. Tathokoza kwambiri kamba kucheza nafe mprogram imene ya dangalanga pano pa Times. Omvera komanso oonera konse kumene muli kongofuna kukumbutsana kuti awa ndi maganizo anthu amene tikumana nawo munsewu kukumana nawo malo a business kukumana nawo malo osiyanasiyana si maganizo a Times koma chimene chili pansi pa mtima wa anthu zimene amaganiza
zimene amalingalira ndi mmene amaonera katemera ameneyi. Ndiye ife kwathu nkungoulutsa zimene anthu akuganiza. Tiye ndikhale limodzi pamene tikucheza, kupitirira kucheza ndi anthu, kumva malingaliro awo, maganizo awo osiyanasiyana pakatemera ameneyi makamaka wa COVID-19 kuchokera kuno ku Times. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda. Tiye ndikhale limodzi. Tikudziweni dzina loyamba ndirakumapeto. Okay, ine dzina langa ndine Frank Samson Amon. Timapanga business yanga pano yakabaza pa area 3. Bambo Amoni, nkhani ili nkamwa ndi akatemera wa COVID-19 lero lino atafika akubayeni katemera amene wa COVID-19 ndinokonzeka kumulandira? Ineyo ndilokonzeka kuchilandira chinthu ngati chimene chichi chifukwa sikoyamba kubweretsa katemera muno Malawi kapena pa dziko lapansi iyayi. Ndi matenda osiyanasiyana amene tabayidwa kuchokera mu nthawi imeneyo yofikirana panopa. Ndiye COVID uyu wabweranso ndi zake ukuzana ndi katemera amene ineyo ndiliochilandira kwambiri kuti tibayidwe ndithu titeteze matupi athu komanso umoyo wathu kuti tipitilire ukhala ndi umoyo wabwino. Kuchimvetsetsa kwanu kuchokera pansi pa mtima wanu mene munamvera nkhani imene yakatemera, chimene chinakupititsani ukafika pochita chiganizo kuti katemera ameneyi mulandire nchani kuti mwina anthu enanso nawo amene akuonera komanso akumvera pano pa Times adziwe nawo? Choyambirira ndithokoze a president athu Dr. Lazarus Chakwera ndi bodi yawo kuchikhazikitsa ndi kuchivomereza kutiyitanitsira katemera kwa COVID. Ineyo ndilokozeka ndithu ndikuchivomereza ndi anthu onse muno Malawi kuti tiyeni katemera amene akafika chifukwa ndi masiku ochepa amene atsala, ndingomvetsedwa kuti ndi pa 5 tikuyamba kubayidwa, tichivomereze tipite ku chipatala tikabayitse katemera ameneyo chifukwa katemera ameneyo atitetezera ifeyo ku nthenda ya COVID. Uthenga wanu kwa anthu ena samalephera awiri atatu koma akutimveranso akutioneranso pa Times pano andi chikayiko ena atakhala tikumvapo kuti sangatenge nawo katemera amene akukayikakayika kuti kodi ndioyeneradi kutenga pakuti iniyo mwanazo kuti mkhuzotenga. Mwina malangizo anu kwa anthu ngati amenewa ndiota chifukwa katemerayi malingana ndi boma komanso azaumoyo ndiotiteteza amene angatengeyo atetezeka kukachilombo kamene ka COVID-19. Iniyo malangizo anu ankhale otani kwa anthu ngati amenewa? Malangizo anga ndi akuti kuchokera ku Nsanje, Kuchitipa, Kotakota, Mchinji, dziko lonse lino la Malawi, tiyeni Amalawi tipite tikabayitse katemera ameneyo. Ineyo ndine Malawi ndithu nzanu ndachivomereza ndikupatsanso ninuyo uphungu ngati umene wonena kuti tiyeni tisaope tisapange mantha ngati avomereza president katemera ameneyo. Kuli bwanji ifeyo ana tipanga chani? Tichivomereze tipite tikabayitse katemera kuti umoyo wathu upitilire ndi kutetezeka ku nthenda ya COVID. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe program imeneyi ya dangalanga pano pa Times. Ineyo ndakuthokozani kwambiri potiyendera ndi kutidziwitsa ndi mene program ya COVID vaccine ikubwerera. Ineyo ndikuti zikomo kwambiri. Tathokoza. Rasta choyamba tikudziweni dzina? Okay, ine ndi Ras Jeremiah Omea amene ndachokera ku Blantyre. Nkhani ili nkamwa pakadali pano ndi okhuza katemera amene wa COVID-19. Monga iniyo mwatiyambirire, monga inoyo panokha mukuchimvetsetsa motani atakhala zoti katemera amene wafika lero lino ndinokonzeka kutenga nawo katemera amene? Kumbali ngati akatemera ngati ineyo munthu kupeza panenedwa kuti ino ndi choice ya munthu, chinthu chisichokakamiza iyayi. Ndi mwina tikhuzaona kuti ngati ineyo sindinapangidwe chiganizo kaya chakuti ino kuti chifukwa chakuti pali zinthu zambiri zimene zikumapanga ngati kuti zikupereka chikayiko ndi chiopsezo koma moyo wa anthu ena. Ndi tikudikirabe kuti tione kuti kodi kwenikweni choonadi chenicheni ndi chiti. Mwina mukamba zoti pa chikayiko pamene mwina simunamvetsetse kwenikweni amene mukuona zoti ali ndi udindo wofotokozera kuti muchimvetsetse bwinobwino kuzapanga chisankho chokhazikika, udindo umene uli mwandani? Chisankho tikuma kwenikweni ndiwe mwini wake, chifukwa chakuti olokakhala wachimvetsetse losina chimvetsetse komano ndi mmene anenera kuti aliyense ali ndi ufulu
oti akuza kubayisa olosabayisa komano ufulu uli pamene popo komano pakuonekadi kuti pali trick enake kuti be pakhabe chokakamiza be pena pake kuti munthu ukakamizika kuti panotani ubayisa ndi sizitengera kuti kapena akuti fotokoze motani komano decision ndi iweyo no munthu unotino kuti panopo vaccine kumuona bwanji kwakhala kubwera ma vaccine osiyana-siyana komano why this vaccine wachilika ndizo kamba so pakakhala ngati rumors sibwino kungo waponya kumbali kuti zokamba musazimvere pamene vaccine ambuyo onsewo sitinamvepo zokamba ngati zilizo nde we need to examine zinthu zijano kena kuno way forward zikhala bwanji komano sitikulesa anthu kutenga vaccine. Munatipite kono kuchipembedzo chifukwa kukabwera chirasta tuzo ndi chipembedzo chokhazikika ndithu. Mwina pa chikhulupiriro chanu malingana ndi mawu a Mulungu pa chikhulupiriro cha chirasta kutenga katemera wina atakhaza kuti wapanga chisankho kuti ndikufuna nditenge katemera amene akulakwitsa kapena malingana ndi chipembedzo. Chipembedzo cha kapena ndi chikhulupiriro cha chirasta okay mina ndi chipembedzo kuti timatimvesisana mwafa kuti chikhalidwe chimapereka ufulu kwa munthu chifukwa choti tikuza kunena kuti marasta tonse tisakabayisa masuti tizenda ndi rasta unalisa kuli konse chisankho ndi yeye nde olo munthu akhati yeyo ngati rasta wakabayisa ndi ufulu wake chipembedzo sichikuchinga munthu ina aliyense kuti ubayise kapena usabayise koma timangouzana ubwino wakatemera ndi kuitwa kwa katemera then chisankho chikhalino ndi iweyo. Mwanjira ina muna amene tikupita kumapeto inuyo munazo kuti mwina pamene pakutsalira kuti mpange chisankho kuti mufotokozede bwinobwino pali nde kuti pali kuthekera kuti mwakhala mwachimvetsetsa mwina mwanjira ina mukhoza kutenganso katemera amene katemera ameneyo khalino ndi chinthu chino chasindikika muno bwino ndi kuti palibe vuto ya chifukwa chake tabweranso kumanonga umene ukhuzana za vaccine kuti timvesese bwinobwino kuti kweni ndi chani kuti timvese kuti kweni ndi chani komano ife sitikusogoza kuwauza anthu kuti kapena musabayise kapena bayisa komano aliyense chikhale chisankho chake komanso boma ngati likuziwa kuti pali china chake chimeneno chizakhale chomphinja munthu ngati sanabayise akunanso achinenenso kuti anthu aziziwa kuti ndi ngati sungabayise kodi uzatha kutuluka kuziko la Malawi kuita ziko lina pali zinthu ngati zimeneno ili ngatino chiphinjo kwa mabusiness people amene wapanga business ya country to country chifukwa kuti upita ziko lina you need to show kadi icha kuti unabayisa ndewo tinoti nza ufulu koma iyo ndi wa business ndoti zivute stani wewe wena kubayisa nde ngati feyo rasta kapena kuchipembedzo chathu kapena kuchikhalidwe chathu sitikukaniza munthu sitikuloleza munthu komano aliyense payekha ndi mmene akuchimvera akuyenera kuona kuti kodi ndi nthendayo mukhathana nayo bwanji kwa nthendayo tikuweza kuthana nayo munjira zosiyana-siyana. Tathokoza kwambiri rasta kamba kuti patsa nthawi kuti ticheze limodzi makamaka program iyi ndi apadada timayitcha dangalanga pano pa Times. Tathokoza ndete ziko. Imene inayi program ya dangalanga kuchokera kuno ku Times. Tikumbusanenso kuti maganizo amene aperekedwa mprogram imeneyi tayankhula ndi anthu osiyana-siyana ndi maganizo awo mmene akumuonera katemera ameneyi mmene anachimvera zokhudza katemera ameneyi si maganizo a Times imene yachita ndi kuyankhula ndi anthu nkuwapatsa mwayi kuti anthu kapenanso awa udindo komanso oyenerera komanso anthu ena onse amve kuti kodi anthu akuchilandira bwanji chakatemera ameneyi wa COVID-19. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda. Pitirizani kumvera komanso kuonera maprogramu otsatira pompano pano pa Times.